Bore da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes I chi I ddwyrnod cynta Calendr Adfent digidol, gofalaeth Caerfyrddin a Bancyfelin. Fi sy'n cael y fraint o agor y drws cynta ar y Calendr Adfent eleni, a dwi'n gwneud hynny heddi o fanc bwyd Caerfyrddin. Dyma un o 3 banc bwyd sydd yn cefnogi pobl yma yn y dre hon, fel sydd yn digwydd wrth gwrs mewn nifer o drefi a phentrefi eraill ar hyd y lled y wlad. Mae'r banc bwyd yma'n Rheowan yn cynorthwyo ar gyfartaledd rhyw 230 o bobl bob mis, ac maen nhw eisiau wedi cefnogi dros 2200 o phobl eleni. Tybed faint o chi blant neu falle oedolion sydd wedi agor y ffenest gynta neu'r drws gynta yn eich calendri adfent heddi? Wel, wi am osod her I chi. Yn hytrach neu nid yn unig agor drws ar Galendr Adfent yn ystod y mis hwn, wi am eich gwahodd chi hefyd I ymuno fi wrth I fi greu Calendr Adfent go chwith, reverse Advent Calendar. A beth wedi gwneud yw paratoi blwch yn barod, a bob diwrnod yn ystod y tymor hwn, o nawr tan ddydd Nadolig, fydda i'n gosod 1 eitem yn y blwch. Dyma rhif 1 heddi yn y blwch ag ac erbyn dydd Nadolig, fe fydd yna hamper bach hyfryd gyda fi fan hyn yn barod I gyflwyno i'r banc bwyd. Dyma ffordd ardderchog o gefnogi bobl yn ein cymuned ni sydd yn ei chael ein anodd ar hyn o bryd, yn enwedig yr adeg yma o'r flwyddyn. Wedi'r cwbl, tymor o ewyllus da yw'r Nadolig. Ymunwch yn ni eto, bore fori. Hwyl fawr am y tro.